komið sæl. Við erum velkomin á örnámskeiði varandi efri árin. Ég heiti Björn Berg, ég deildarstjóri hjá Waffi B, sem eignastyrk Íslandsbanka. Og Páll Harðarson nefndi til dæmis áðan þetta átak eða verkefni sem við erum að vinna að í Waffi B ásamt kauphöllinni FKA og Naskar Investments varandi fjölbreytni á markaði og partur af því einmitt aukin fjármálafræðsla. Og við komum inn í það í Waffi B vegna þess að við höfum flutt fjöldan allan af námskeiðum varðandi fjárfestingar og eitt af því sem hvað mest áhersla hefur verið lögð hjá okkur akkurat fræðsla varðandi þennan aldur þegar fólk svona farið að nálgast eftirlaunaaldurinn og síðan hvað það sem tekur við vegna þess að það gríðarlega margt sem breytist og svona, að hafa innganginni stuttan og mögulegt og ef við vindum okkur fyrst í það hvernig staðan á fjármálum okkar í eins einfaldri mynd og mögulegt áður að hættum að vinna að þá kannski hægt að segja að það séu laun og fjármagnstekjur sem eru tekjurnar í rauninni. Ekkert alltaf fjármagnstekjur hjá þeim sem eru ekki með mikinn aukasparnað en þetta eru þær tekjur sem við höfum og þetta þarf þá að duga fyrir öllum útgjöldum. Þegar við hættum að vinna þá það yfirleitt þannig að útgjöldin haldast á sömu. Það ekkert sjálfgefið að fólk minnki við sig eða hætti að keyra bíl eða fara í ferðalög og svo framvegis eða borða sama matinn en tekjurnar breytast og taka mjög miklum breytingum. Og í einhverjum tilfellum heldur fólk áfram að vinna, þannig að launatekjur gætu haldið áfram að setla inn. Tryggingastofnun kemur inn í dæmið, sem nú eitt af flóknasta fyrirbæri sem finnst á landinu. Og til viðbótar við tryggingastofnun, að þá tekur fólk kannski út séreignarsparnaðin sinn á. Og þetta mun aukast mjög mikið vegna þess að þeir sem eru á kannski 30 ára og yngri eða 35 ára og yngri hafa kannski alla sína starfsævi greitt inn í séreignarsparnaði kerfi. Þannig að séreignarsparnaði verður mjög stór hluti tekna sem fólk hefur eða sparnaði sem fólk hefur þegar það hættir að vinna. Lífeyrisgreiðslur bætast síðan við og svo eru það fjármagnstekjurnar. Þannig að þetta eru orðnar heildartekjurnar og þetta spilar síðan allt saman einhvern veginn saman. Tryggingastofnun tekur mið af því hvort við séum að vinna eða ekki, hvort við séum að taka út lífeyrisgreiðslur eða ekki, hvaða fjármagnstekjur við erum með. Og svo framvegis. Og skattkerfið, það blanda síðan inn í allt saman til viðbótar. Þannig að það tvennt sem við þurfum að hugsa út í þarna. Hvaða upphæð þetta þegar við hættum að vinna? Það skiptir gríðarlega miklu máli vegna þess að það ekki endilega gefið að því hærri tekjur sem fólk hefur að þá geti það lagt meira fyrir. Það oft þannig að útgjöldin okkar bara fylgja tekjunum og fólk yfirleitt með eitthvað jafnvægi. Þannig að þegar að þessu kemur og við hættum að vinna, þá er svo mikilvægt að vita nákvæmlega hvaða tekjur við munum hafa. En það líka mikilvægt að átta sig á svona praktískum hlutum varðandi til dæmis skattinn sem tekinn af þessu og hvenær borgar sig að taka þetta út sem ef við höfum eitthvað val. Og það það sem ég ætla aðeins að fara yfir hér. Byrjum á skattinum. Tekjuskattur greiddur, hann hefur raunin mest áhrif á þetta vegna þess að hann tekinn af launatekjunum ef við höldum áfram að vinna. Hann tekinn af lífeyrissjóðstekjunum. Hann tekinn af úttektinni á séreignarsparnaði og á bótum tryggingastofnunar. Það kerfi sem við búum við í dag, þetta tekur einhverjum pínulitlum breytingum núna ef Bjarni sem er hérna fram í stendur sitt og allt sem gengur í gegna þá verður smávægileg breytingar hérna á þessu milliskattþrepi. En þið sjáuð að munurinn gríðarlega mikill hvort við erum að borga 6% meira eða minna í tekjuskatt. Svona lítur þetta út, getur verið dæmi það hvernig þetta lítur út, að heilda tekjunar okkar sem við munum þurfa að borga tekjuskattina þegar við hættum að vinna, lífeyrisgreiðslunum sem við fáum, bætur tryggingastofnunar og síðan getum við tekið út séreign líka. Þetta þurfum við að hugsa út í vegna þess að svo borga við tekjuskatt af heildar upphæðinni. Þannig að þrátt fyrir að launin okkar lækki þegar við hættum að vinna, þá ekki þar með sagt að við séum endilega að fara detta niður í tekjuskatti vegna þess að þá bætist annað við. Þá tökum við út lífeyrissparnaðin okkar og kannski séreignarsparnaði líka. Og það þarna sem fólk fer að hugsa hvenær það ætla til dæmis að taka út séreignarsparnaðin sinn. Þeir sem ætla að taka út allan séreignarsparnaðin og einu bretti eru með mikinn séreignarsparnað eru kannski að borga hátekjuskatt á honum öllum. Og það mjög mikilvægt að hafa þetta í huga vegna þess að þegar við komum síðan dýpra ofan í það aðeins að skoða það á eftirvarandi til dæmis tryggingastofnun og þá það kerfi mjög flókið þegar kemur að því hvernig bætu tryggingastofnunar síðan taka mið af launagreiðslum, lífeyrisgreiðslum og fjármagnstekjum. Nú rennum aðeins meira í þetta og skoðum fjármagnstekjuskattinn. Fjármagnstekjuskatturinn greiddur af þeim ávinningi sem við höfum af eignunum okkar. Sumir
hafa gripið til þess ráðs þegar þeir hætta að vinna að fela bara peningana sína vegna þess að, það sé greiddur þá skattur af eigninni. Það rauninni ekki nema þá þessi eignaskattur sem í gangi núna, það þessi auðlegðaskatturinn. En fjármagnstekjuskattur, það bara borgað 20% af öllum gróða. Og eitt praktískt vegna þess að margir sem að eru á þessum aldri í kringum, kannski 60 til 70, eiga gjaldeyri, það bara... kannski sá hópur sem okkar mest af gjaldeyri og þegar gjaldeyririnn styrkist að þá erum við rukkuð fjármagnstekjuskatta til líka bara svona sem maður haldi því til að haga vegna þess að sumir hafa þá fengið reikning í bakið. En það sem gleymist stundum varðandi fjármagnstekjuskattinn að það frítekjumark þar. Fáum við í rauninni endurgreiddan fjármagnstekjuskattinn af 100.000 krónur af tekjum. Og það þýðir á mannamáli að hefðbundin bankabók, óverðtrið hefðbundin bankabók upp á 2,5 miljón króna cirka á mann skattfrjáls. Hjón eru síðan hafa tvöfalt skatt frítekjumark. Þannig að hjón með 5 miljónir inn á venjulegri bankabók þurfa ekki að borga fjármagnstekjuskatt. Hann er staðgreiddur en síðan hann endurgreiddur. Það ekki allur sparnaður meðhöndlaður alveg eins með til fjármagnstekna. Fjármagnstekjuskatts. Og í lífeyriskerfinu, hvort sem það eru lífeyrissjóðinir eða séreignarsparnaður, að þar engin fjármagnstekjuskattur. Þetta ástæðan fyrir því að margir sem eiga bæði séreignarsparnað þegar þeir hætta að vinna og annan sparnað, þeir byrja að ganga á sparnaðin sem eru utan kerfisins. Vegna þess að hitt sem þó inn í séreignarsparnaðkerfinu í raun bara betri ávöxtun, vegna þess að það engin fjármagnstekjuskattur þar. Verðbréfasjóðir, alveg sama hvernig sjóðir það hvort það hlutabréfasjóðir, skuldabréfasjóðir eða einhverjir blandaðir, þeir eru allir skattlaðir þannig að það engin skattur borgaður fyrr en við úttekt. Þannig á meðan eign í sjóði, sama hvernig sjóður það stendur óhreyfð, þá fáum við vextina og síðan óskerta vaxtavexti þar ofan á. Þannig við náum að ávaxta það sem við skuldum skattinum. Og það gríðarlega mikill ávinningur í þessu ef við erum að spara til langstíma. Þetta skiptir svo sem engu máli til eins eða tveggja ára eða þriggja ára en sparnaði til einhvers tíma. Hann getur komið talsvert betur út ef við geymum það að borga skattinn, borgum að seinna. Nú, þetta eru örnámskeið, þannig við förum svolítið hratt yfir, en endilega grípið inn í ef einhverjar spurningar vakna. Varandi úttekt lífeyris, þá það eitthvað sem afskaplega fáir eru búnir að velta fyrir sér áður en hætta að vinna. Á ég að taka lífeyrinn strax? Á ég að vinna lengur, á ég að prófa að fara á eftirlaun fyrr, á ég að fara minnka við mig vinna og taka út einhvern smá lífeyri og þá ég í rauninni bæði að tala séreignarsparnað og hérna lífeyri sjóðina og varðandi lífeyri sjóðina þá eru bara mismunandi reglur á milli sjóða hvernig við getum fresta að tökum lífeyris. Þeir sem eru ennþá að vinna þeir þurfa þá að hafa þetta í huga sem ég nefndi áðan varðandi tekjuskattinn að lífeyrissparnaðurinn bara bætist ofan á önnur laun og við borgum tekjuskatt af því. Það hægt að fresta töku lífeyris bæði hjá Tryggingastofnun og hjá lífeyrissjóðunum og hjá Tryggingastofnun svo ég taki dæmi að þá fáum við 0,5% á mánuði í aukin réttindi ef við frestum töku. Þetta þarf ekkert alltaf að borga sig. Þetta gera þeir yfirleitt sem eru ennþá að vinna. Vegna þess að þeir þurfa þá ekki greiðsluna frá Tryggingastofnun, myndu þurfa að borga hátekjuskatt kannski af þeim og vilja frekar þá auka sín réttindi þegar að því kemur að þeir hætta að vinna. Þannig að þetta eru 6% á ári sem réttindin aukast en náttúrulega á þeim tíma, á því ári hefur ekki fengið neina greiðslur. Þannig að það fer eftir því hversu, það eru stóra spurningin hversu lengi maður lifir eða hversu lengi maður fá þessa greiðslu hvort að þetta borgi sig ekki, sem náttúrulega engin veit fyrirfram. En hjá lífeyrissjóðunum þetta sama og þá þarf maður bara að skoða það hjá sínu lífeyrissjóði hversu lengi maður má fresta þessum greiðslum og hversu mikið réttindin aukast. Nú varandi séreignarsparnaðinn, þá nefndi ég á hann, það engin fjármagnstekjuskattur á hann, þannig að við viljum yfirleitt leyfa peningnum að vera þar inni eins lengi og mögulegt er. Hann erfist síðan að fullu, þannig að það eru sumir sem hugsa það, en ef ég leyfa hann bara vera endalaust að þá fer fyrir séreignarsparnaðinn eins og fyrir lífeyrissjóðunum mínum, að þá bara fer þetta í einhverja hít og einhver annar fær peningi minn. En það ekki þannig með séreignarsparnað. Hann okkar kennitölu og hann erfist eins og hver annar arfur, nema það að það engin erfðafjárskattur greiddur á hann. Þannig meira sé hagkvæmara heldur en annar hefðbundinn arfur. Tekjuskatturinn síðan greiddur af úttektinni eins og ég nefndi og við getum farið með séreignarsparnað nokkurn veginn eins og við viljum. Þetta ekki lífeyrissjóður. Við getum fært þetta á milli banka eða lífeyrissjóða eins og við viljum ef við erum ósátt þar sem við erum. Við ráðum hvernig við ávöxtum þetta sem að margir gleyma. Maður heyrir stundum fólk segja að það var
það hefur verið svo ömurleg ávöxtun á sérnarsparnandum mínum eða eitthvað slíkt. En við höfum alveg jafn mikið að segja sérnarsparnandum okkar og bara allan annan sparna. Ef við viljum ekki vera með þetta óverðtryggtið í hlutabréfum eða skuldabréfum, þá bara breytum við og það ekkert mál. En hagkvæmt að geyma úttektin eða ekki? Það gæti verið hagkvæmt að geyma úttekt á séreignarsparnaði með tilliti til tekjuskatts ef við erum með þá að vinna. Og svo eins og ég nefndi var þetta í fjármagnstekjuskattinn þá getur verið hagkvæmt að ganga fyrst á annan sparnað. Þannig að þessi punktar sem ég að nefna núna, auðvitað hægt að tala miklu lengur þetta allt saman, en þetta sem ég að nefna hér eru svona kannski praktískustu atriði. Varandi tryggingastofnun, vonaði sig ekki kviknaði byggingunni, við höldum bara á. Tryggingastofnun svona, það í rauninni ekki hægt að fara í einföldu og stuttu máli yfir tryggingastofnun. Þetta gríðarlega flóki kerfi og því miður lítur út fyrir að það sé ekkert að fara að lagast. Það að segja þetta verði áfram bara jafn flókið. Inn á tr.is, sem vefsíða tryggingastofnunar, eru allar upplýsingar sem við þurfum. Þar reiknivél sem mjög góð, þar sem við getum sett inn okkar eigin forsendur og reiknað út til dæmis. Ef ég tek út séreignarsparnaðinn minn, til dæmis, og legg hann inn á einhverja ávöxtun og fæ svona mikla vexti, hver verður þá skerðingin hjá tryggingastofnun? Það ekkert mál að finna þetta út þar. Sömuleiðis, ef ég ákveð að vinna, nú verður að bjóða mig vinna og ég get fengið þetta borgað, og hvaða áhrif mun þetta hafa á tryggingastofnun? Það mjög erfitt að setja upp dæmi, eins og ég reyndi búin að setja upp hér, það ekkert alltaf á markaði vegna þess að aðstæður fólks eru svo misjafnar. En í þessu dæmi þá ég aðeins að tala vexti og hvaða áhrif vextir og bara almenn ávöxtun hefur á bætur og greiðslu frá tryggingastofnun. Og varðandi þetta útbreiddur og má eiginlega bara segja almennur misskilningur að það borgi sig fyrir fólk þegar það hættir að vinna félag peningana sína og stinga þeim undir koddan eða í bankahólf vegna þess að tryggingastofnun taki allt saman. Og bótum tryggingastofnunar núna skipt í fjóra flokka. Það heimilisuppbót fyrir þá sem búa einir og þá ætlað að það aðeins hærri greiðslur vegna þess að dýrar að búa einn heldur fyrir tvo að búa saman. Það grunnlífeyrir, tekjutrygging sem var síðan sett á til þess að bæta upp það sem vantaði upp á til þess að fólk geti framfleytt sér og svo eitthvað til sem heitir sérstök framfærsluuppbót sem eru nánast eins og matameðar. Það fyrir þá sem að bara eiga ekki þrátt fyrir alla tekjur sem þau eru með þá ná þeir ekki upp í lágmark framfærslu. Og það eru einu bæturnar sem skerðast krónu móti krónu. Það þá varandi út af vöxtum, lífeyrisgreiðslum, úttekt séreignarsparnaðar og öllu. Aðrar greiðslur sem að það mjög fáir sem að fá þessa sérstöku framfærslu uppbót sem annað borðið með lífeyrissjóð. En allar aðrar greiðslur, þær skerðast bara miðað við misjöfn mörk, það misjöfn frítekjumörk á þeim og í misjöfn hlutföllum. Þannig skerðist grunnlífeyrir 25% og tekjutryggingu 45%. En hér sjáum við dæmi. Þetta er að setja og setti ég bara beint inn í reiknivél tryggingastofnunar. Þarna eru hjón sem eru með sparnaði sinn inn á nafni annars kors. Og þetta eru 10 milljónir sem eru ávaxtaðar á bara venjulegri bankabók sem gefur 4,2%. Þau eru ekki með skattkortið sitt hjá tryggingastofnun og þessi einstaklingur sem er með peningin á sínu nafni fær 200.000 krónur á mánuði frá lífeyrissjóðum sínum. Þá kemur þetta þannig út að vegna frítekjumarksins hjá skattinum, þá ekki borgað nema 44.000 krónur í skatt. Væri meira ef að þetta frítekjumark væri ekki. Skerðingin, hún síðan 32.000 sem að virkar óvinni lítið vegna þess að ég var að tala með prósentur svo 25% og 45%, en það vegna þess að hjá tryggingastofnun sambærilegt frítekjumark. Og það gleymist líka oft. Það 98.640 krónur sem bara nánast að sama og 100.000 kallin hjá skattinum. Sem þýðir að hjón sem eru með 5 miljónir í sparnað á svona venjulegri bankabók, þau borga engan fjármagnstekjuskatt og það engin skerðing á tryggingastofnun. Þannig að svona kemur þetta út. Svona náttúrulega vegna þess að það verið að skerða greiðslur frá tryggingastofnun og við borgum tekjuskatt af greiðslum tryggingastofnunar, að þá fáum við smá skatt til baka. Þannig að þessi mynd lítur allt öðruvísi útheldur eins og tilfinning sem flestir hafa. Að það borgi sér hreinlega ekki að fá neina vexti vegna þess að tryggingastofnun taki allt saman. Nú rétt undir lokin, þá þessi algenga spurning, spari fyrir óhult? Og það mjög eðlilegt að fólk spurri þess vegna þess að margir hafa tapað sínu og mikið hefur breyst. En Bjarni Benediktsson nú hérna frammi og hann hefur tjáð sig tvennt sem varðar öryggi bankareikninga. Og það annars vegar yfirlýsing ríkisstjórnar sem við sjáum hér, sem ekki bundin í lög, en tryggir samkvæmt þessar yfirlýsingu allar innstæður að fullu, alla venjulega bankareikninga og innstæður á lífeyrisreikningum.
Nú til viðbótar við þetta síðan trygging hjá tryggingarsjóði innstæðueigenda og hann ekki, það ekki ríkisábyrgð á þeim sjóði en þar tryggingin 20.887 evrur á hverri kennitölu í hverjum banka. Og planið, samkvæmt því sem Bjarni hefur sagt, að aflétta þessari yfirlýsingu, afturkalla hana og að hækka tryggingu tryggingarsjóðsins upp í 100.000 evrur. En stóra málið varðandi öryggi innlána í dag sennilega þessi forgangskrafa. Og þetta var, þetta hékk allt saman í lausu lofti við hruni og strax eftir hrun vegna þess að það var greinilega ætlun ríkisins að tryggja allar innstæður. En nú búið að ganga frá lögunum í kringum þetta allt saman. Nú það þannig að ef banki verið gjaldþrota þá eru innstæðeigendur fyrst í hruni. Þá halda þeir á forgangskröfu sem skiptir mjög miklu máli. Ríkisskuldabréf, þau, það líka ákveðið miskilningu varandi þau að þrátt fyrir að þau séu mjög örugg. Og sennilega ef við berum sama fjárfestingakosti þá almennt litið svo á að þau séu öruggust. En þau eru ekki 100% örugg og maður getur alveg tapað á fjárfestingu í ríkisskuldabréfum. Þau geta lækkað í verði. Það hverfandi líkur á því að maður heldur þeim í nægilega langan tíma að þau lækki en það alltaf sveiflur á gengi þeirra. Það síðan ákveðið munur á innlánum og ríkisskuldabréfum ef við erum verðtryggð og það þá varðandi þessa lágmarksbindingu. 3 ára lágmarksbindingin á verðtryggðum bankareikningum á ekki við ríkisskuldabréf. Við getum alltaf selt þau hvenær sem við viljum og yfirleitt eru þau innleysanleg með einstaks fyrirvara í verðbréfasjóðum eða bara já, þar sem við fáum alltaf peningin degi síðar. Það þýðir ekki að það sé skammtímafjárfesting og það líka mikilvægt að minnast á það vegna þess að það kostar að kaupa þau og þau sveiflast mikið í verði. Rétt síðasta sem ég ætla að fara yfir síðan, þegar við eigum einhvern pening sem við erum búin að leggja fyrir og erum að reyna ávaxtan sem best, hvernig eigum við að tryggja það, við fáum sem besta vexti miðað við það sem við erum að gera og miðað við þá peninga sem við eigum. Ég mæli með því að maður skipti sparnanum upp svona. Langtíma sparnaður sem 3 ár eða lengur, þar getum við verið verðtryggð, þar getum við blandað eignum okkar mjög vel, verðbréf, verðtryggða bækur og svo framvegis. Sparnaður til 1 til 3 ára, þar getum við verið til þessi óverðtryggðum, ríkisskuldabréfum, þar getum við nýtt okkur bækur sem að gefa okkur munhæri vexti gegn smá bindingu, til dæmis bara með því að binda peningin í 6 mánuði sem flestir geta, með einhvern hluta sínu sparifé, þá getum við kannski fengið prósentahæri vexti. Það eru allt of margir sem eru með allan sinn varasparna algjörlega lausan, óbundin, meiri segja það sem maður þarf ekkert að nota strax. Þannig að skoðið þið það hvort það sé hægt að binda eitthvað, ekkert endilega mjög lengi, 3, 6, 12 mánuði og þá getið þið fengið miklu hærri vexti. En þetta er allt og sund sem ég með hér og heldur því sem búin að fullnýta tíma. En ég vildi bara benda okkur á það síðan að við erum hérna í Vaffi B með bás út á gólfi og það hægt að ræða miklu betur þetta allt saman og það starfsfólk okkar sem er hér frammi mjög vel að sér varandi þetta allt saman. En, já. Já, það einmitt kemur spurning var þetta það hvort að þegar að tekjur orðnar ákveðið háar eins og 200-300.000 þá sé hvort sem engin leið að fá neitt út úr tryggingastofnun. Og nú það þannig að lögum að breytta í sumar varðandi til dæmis atvinnutekjur. Þannig að þeir sem eru að vinna, þeir mega núna vinna meira heldur en áður og fá þá hérna það þar sé frítekjumark vegna atvinnutekna hjá tryggingastofnun út af grunnlífeyri búið að hækka mjög mikið. Og nú það orðið til jafns við öryrkja, en varandi lífeyrisgreiðslurnar, þá það alveg rétt. Það reyndar, það stóð til núna til síðustu ríkisstjórnar að hækka þessi mörk gríðarlega. Það að segja að miklu fleiri, með miklu hærri lífeyristekjur fengju greiðslur. Og núna í vinnu starfshópur, nýr starfshópur, allir vinnu sem búið var að vinna hefur runni bara verið sturtandi yfir klósettið og það bara nýr hópur sem við tekið við og við vitum svo sem ekkert hvernig lendingin verður. En þetta alveg rétt hjá þér að svona, þegar þú ert komin í hátt í 300.000 frá lífeyrissjóði þá færðu enga greiðslur frá tryggingastofnun hvort sem er og þá skiptir raunni engu máli hvað þú ert með í fjármagnstekjur eða svo framvegis. En mjög margir eru með lægri lífeyrissjóði en það og þá skiptir gríðarlega miklu máli hvaða áhrif fjármagnstekjurnar og atvinnutekjur hafa á greiðslurnar. Já, herru, takk fyrir kærlega.